Immerse yourself in the vibrant heartbeat of the Gambia with Kibaaro Network, your reliable source for news and updates. Today, we're peeling back the layers of a thought-provoking commentary by Njie L. Manneh. Gambiyankoolu, Ala maa bee sooneyaa la Kiilaa niŋ a la saayiboolu barakoo to. Ali meŋ bula la Ala la suutiramoo kaŋ aniŋ Ala la tankamoolu kono, kabiriŋ duniyaa fo laakira. N baadiŋ misilimoo be duniyaa daa wo daa, Ala maa Ala ye n bee so la bankoo ɲimmaa la, Gambiyankoolu. Muŋ keta Senegal ti, i la karte fayoo naata tenkuu niŋ kayiroo kono. A banta tenkuu niŋ kayiroo kono. Ɲiŋ mu Ala tentu baa le ti de. Ɲiŋ mu Ala tentu baa le ti. Woto fo ka a fo alhamdulillahi rabbil alamina. Muŋ keta Senegal la karte fayoo ti. Baawo, kartewo ɲiŋ fayita tenkuu niŋ kayiroo kono, a banta tenkuu niŋ kayiroo kono. Ɲiŋ bee mu ɲaato taa le ti, duŋ ɲiŋ bee mu kayiroo le ti. Bari, ate Senegalinkoolu naata président kutoo tomboŋ. I be a fo la muŋ ye, Mister Faye. Ate Mister Faye, Bassirou Faye, wo le naata ke i la président ti. I ko Ousmane Sonko le ye a endorse, wo le ye a londi. Ala taata deemaaroo ke. Ala taata neemoo la a kaŋ, a naata tambi. Bari, UDP-nkoolu, i ɲanta i sabari la le. UDP-nkoolu ɲanta i sabari la. Parce que i maŋ duniyaa le taamandiri ɲaa loŋ, sako i si duniyaa keɲaa loŋ. Naata i la moo doolu la jee social media. Haa, haa, Adama Barrow be bo la le, haa, Faye kaɲeeta le, Adama Barrow be bo la le, Adama Barrow be bo la le. Niŋ muŋ be i faŋ keɲaa la, ka taa i faŋ keɲaa loŋ bankoo kaŋ niŋ Ala niŋ Kiilaa teema. Feŋ wo feŋ be i faŋ keɲaa loŋ, i ɲanta kati la i ye i faŋ keɲaa loŋ bankoo kaŋ. Ate le be Gambie jaŋ. A se UDP. Atelu maŋ kuu bo noo ali faŋ kaŋ, atelu si taa kuu bo noo moo kaŋ baŋ? Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Atelu maŋ makatoo muŋ bayi noo ali faŋ ye, jumaa le bi naa wo makatoo bayi la atelu ye? Senegal la ɲiŋ président tomboŋ, i be a fo la muŋ ye, président Bassirou Faye. I ye muŋ tomboŋ président, wo le bi naa atelu la makatoo bayi la Gambie jaŋ. Atelu maŋ ali makatoo muŋ bayi noo, wo le bi naa makatoo bayi la atelu kaŋ jaŋ, Gambie jaŋ. Niŋ moo maŋ a faŋ keɲaa la, ka taa i faŋ keɲaa loŋ niŋ Ala niŋ Kiilaa teema. N ko, ɲiŋ banku fuloolu bee mu baa kiliŋ faa kiliŋ. Gambia, Senegal, a bee mu baa kiliŋ faa kiliŋ ti. Mansakewo ka a ɲaa tiliŋ a ɲoŋ mansakewo la. Niŋ muŋ moo kalamuta, a ye duŋ tulu butudiŋ kono. Mansakewo, wo ka a ɲaa tiliŋ a ɲoŋ mansakewo la. Niŋ muŋ moo kalamuta, a si duŋ tulu butudiŋ kono. President Adama Barrow, muŋ keta Gambiyankoolu la alifaa ti. Aniŋ ɲiŋ Bassirou Faye. Liyoo niŋ sukuroo dama le be tara i teema. N maŋ a loŋ fo ali ye wo loŋ de, baŋ fo ali maŋ wo loŋ. Bari niŋ feŋ wo feŋ maŋ a loŋ, a si duŋ i kuŋ kono. I niŋ Afrika, mansakundaa buka mansakundaa boyindi de. Niŋ muŋ moo kalamuta, a si duŋ i tuloo kono. I niŋ ECOWAS mission. ECOWAS la sartoo aniŋ i la kiiti kuwo kaŋ. Afrika mansakundaalu ka ɲoo muta le, i ye ke baa kiliŋ faa kiliŋ ti. Niŋ a maŋ duŋ muŋ tuloo kono, a si duŋ i tuloo kono. Bari Afrika mansakundaa buka opposition fasa de, niŋ ali moo kalamuta fanaŋ, a si duŋ ali tulu butudiŋ kono. Ɲiŋ Bassirou Faye, i ye muŋ tomboŋ saayiŋ saayiŋ Senegal. Ɲiŋ niŋ President Adama Barrow, diyaamu be i teema, niŋ ali ye a loŋ, ali be keɲaa muŋ to, ali be a bula la le. Mansa si opposition fasa? Ite maŋ a boyindi i faŋ kaŋ, ite si taa a boyindi moo doo kaŋ baŋ? Atelu maŋ ali bondi ali faŋ kaŋ, atelu si a bondi, ali si a bondi noo ali faŋ, wandi moo kaŋ baŋ? Moo maŋ a faŋ keɲaa la, ka taa i faŋ keɲaa la, niŋ Ala niŋ kiilaa. Ate ɲiŋ President Adama Barrow la mansakundaa, i naata kontondiri kiilaa ke Bassirou Faye, ka a tentu ka a jayi, a la kaɲawo, i seewoota a kuwo la baake, i kontaanta a kuwo la baake. I kontaanta a kuwo la baake, i kontaanta a kuwo la baake. I naata kontondiri kiilaa ke a ye. Atelu UDP-nkoolu, ali maŋ duniyaa kalamuta, ali be duniyaa loŋ na le, ali be a loŋ na jumaa, duniyaa mu muŋ ne ti. Bassirou Faye, a be lafiriŋ tenkuŋ muŋ niŋ kayiroo la bankoo kaŋ, a be lafiriŋ wo le la Gambia jaŋ. Senegal te taa noo Gambia kooma, Gambia te taa noo Senegal kooma. Niŋ muŋ maŋ wo kalamuta, si duŋ i tulu butudiŋ kono. Ɲiŋ moo fuloolu bee mu baa kiliŋ faa kiliŋo ti. Ali ɲaŋ batu fo janniŋ i be a fo la kara kiliŋ, ali be a juubee la. Bassirou Faye faŋ miŋ a be naa la fo Gambia jaŋ, a be naa President Adama Barrow kontoŋ na. Horomoo niŋ buuɲaa kono, m bee ɲaa be a je la le. Ali be a loŋ na ko, mansa te moo fulaŋo ti. Ali be kibiroo muŋ bee la social media. Haa, a fenketa teŋ ne, a dunta jaŋ ne, atelu maŋ kuu muŋ bo noo ali faŋ kaŋ. Jumaa le be naa wo bo la atelu kaŋ? Moo maŋ a faŋ keɲaa la ka taa i faŋ keɲaa la bankoo kaŋ niŋ Ala niŋ kiilaa teema. Feŋ wo feŋ maŋ i faŋ keɲaa la ka taa i faŋ keɲaa la bankoo kaŋ. President Adama Barrow niŋ Senegal la president kutoo, diyaamu miŋ naa duŋ i teema. M bee ɲaa kesoo be a je la le, m be a loŋ na muŋ be keriŋ. Niŋ muŋ maŋ a faŋ kalawo loŋ, a ka taa i faŋ kalawo loŋ bankoo kaŋ. Mansaduŋ se opposition faasaa, wandi bankoo opposition o, mansa se wo faasaa baŋ? Because ECOWAS la sartoo niŋ i la kiiti kuwo muŋ bi jee, niŋ atelu maŋ a loŋ, ntelu ye a loŋ ne. ECOWAS la taamandiri buloo, niŋ atelu maŋ a loŋ, ntelu ye a loŋ ne. Kana loo wo kuma kuntaŋ fo la social media, haa, n fenketa teŋ ne, n keta jaŋ ne le, Adama Barrow fenketa jaŋ ne, Senegal fele president kutoo to, m be fonkoo. M be futa la 2026, Alamaa Ala ye m bii noo futa ma. M be buutee ke la atelu la. Wo le be ke la ali la patiyo teeɲaa ti. Bari problème muŋ be ali nooma, ali ye wo topatoo foloo, ali niŋ ntelu be teema. Problème muŋ bi jee, ali ye wo solve foloo, janniŋ atelu be ali daa duŋ na kuu doo kono. Ɲiŋ na brother loŋ President Adama Barrow ti. A la brother loŋ. Ate mee la, ate karoo sii la, ali be a je la jaŋ, niŋ Ala niŋ kiilaa sonta. Ali be a loŋ na mansa te moo fulaŋ ti. Mansa. Mansa te moo fulaŋ ti. Ka taa loo jaŋ ne, haa, Adama Barrow fenketa le. Senegal president kaɲeeta le. A maŋ lafi Adama Barrow la. A dunta jaŋ ne, a fenketa jaŋ ne le. Wo tuma a be kuma kenseŋ, a be wuliyaa kuma, a be kuma barakantaŋ. Ite maŋ a bo noo i faŋ kaŋ. Ite si taa a bo noo jumaa le kaŋ? Niŋ ali be wo dampaŋ sikandoo la, ali a dampaŋo jindi, atelu foota le, atelu. Masiiboo laata atelu la le. Billahi, wallahi, tallahi, niŋ Ala niŋ kiilaa teema. Hey, Adama Barrow is here to stay in power. Billahi, wallahi, tallahi. Without compromise. Niŋ muŋ maŋ wo kalamuta, si duŋ i tuloo kono. President Adama Barrow is here to stay. Niŋ ali maŋ wo kalamuta fanaŋ, si duŋ ali tuloo kono. Fuuriŋ, kuma baa fo niŋ kuma barakantaŋ fo niŋ kuma fuuriŋ fo. Fo atelu maŋ a loŋ Afrika mansakundaalu bee be ɲoo kalama le? Forumoo be i bulu, forumoo be Afrika mansakewolu bulu. President doroŋ ne ka tara wo forumoo to. I ka diyaamu, i ka Afrika la taamandiriɲaa le, ECOWAS la taamandiriɲaa, i ka wo topatoo, i ka wo fo ɲoo teema. Duŋ ECOWAS la president mu President Adama Barrow le ti. Wo le i la ɲaatonkoo ti. President Adama Barrow ye palaasoo soto ECOWAS le. Niŋ ali maŋ wo kalamuta fanaŋ, si wo fo ali ye. Naafikin. President muŋ siita, a maŋ hani feŋ ke, ate le ka a fo, haa, a be feŋ ke la teŋ ne. Hey, ɲiŋ be lafiriŋ kayiroo le, Senegal la president kutoo, i be a fo la Bassirou Faye. Ɲiŋ ne be lafiriŋ kayiroo le ka tambi moo bee ti. Ali te bula noo la ali la fitina mooyaa kono ɲiŋ. Ɲiŋ lafita kayiroo la ɲaa loŋ ne, ɲiŋ wuluuɲaa. A niŋ a keeɲaa ntelu ye wo loŋ ne, atelu maŋ wo loŋ de. Ɲiŋ wuluuɲaa niŋ a keeɲaa ntelu ye wo loŋ ne, janniŋ a be naa, because n ye a la history le karaŋ. Bassirou Faye, ntelu ye a la history le karaŋ. N ye a la history karaŋ. Ɲiŋ mu muŋ ti ntelu ye a loŋ ne. Niŋ ali maŋ wo kalamuta, n si wo fo ali ye. Naafikin. A dunta jaŋ ne, a finta jaŋ ne, a dunta jaŋ ne le. Fo atelu, duniyaa ka taama ɲaamiŋ, est-ce que ali ye a loŋ? Ɲiŋ be lafiriŋ kayiroo muŋ na la bankoo kaŋ, a be lafiriŋ wo kayira kiliŋo na jaŋ. President Adama Barrow be kayira kuwo muŋ to bankoo kaŋ, a lafita wo kayira kiliŋo ye jiiti Senegal fanaŋ. Niŋ ali maŋ wo kalamuta fanaŋ, si wo fo ali ye. Naafikiinu. Because ɲiŋ Bassirou Faye, i ye a loŋ ali maŋ duniyaa loŋ, n maŋ lafi ka kuwolu bee waaɲaari ali ye. Bari ɲiŋ Bassirou Faye muŋ kaɲita Senegal teŋ, a la main sponsor, koditiyo muŋ ye a sponsor Senegal. Koditiyo muŋ loota a kooma, a ye a sponsor Senegal. Muna ali wo niŋ President Adama Barrow teemoo loŋ ne baŋ? Wo koditiyo ɲiŋ. Muna ali daha? Koditiyo muŋ ye ɲiŋ sponsor a la kampaaɲo bee kono, a siyaata seefaa billiard jamaa ti. A ye muŋ bondi a ye a dii Bassirou Faye la puru a ye a use a la kampaaɲo kunto. Wo muŋ ye wo sponsor, wo niŋ President Adama Barrow, wolu buloo be ɲoo koto le. Niŋ ali maŋ wo kalamuta, bii loŋ m be wo fo la ali ye. Naafikiinu. Ali maŋ duniyaa loŋ, bari ali be duniyaa loŋ na de. I ka i dampa sikandi kuu la muŋ ye a loŋ ko a be makatoo bayi rek. Bari ite ka i dampa sikandi wandi feŋo na. Fo atelu maŋ a loŋ ɲiŋ Bassirou Faye muŋ siita teŋ, koditiyo muŋ ye a sponsor, wo koditiyo niŋ President Adama Barrow buloolu be miraŋ kiliŋ. Fo ali maŋ wo kalamuta, Senegalenkoo ɲiŋ? Ali maŋ wo loŋ? Niŋ muŋ maŋ duniyaa loŋ, a kata duniyaa loŋ. Wo to ala baraka baake, ate baadiŋo Forum mo ntala. In the heart of West Africa, the ties that bind are not just political, but familial. Take, for instance, the new Senegalese President Faye and President Barrow of the Gambia, who are in fact brothers. This connection underlines the critical need for harmony and stability between their nations. As Mane points out, Senegal and the Gambia should steer clear of actions that could ignite violations, emphasizing the shared familial bond that unites them. It's a bond that transcends borders, a bond that can be the foundation of peace. So, as we ruminate on these connections, we're reminded of the significance of unity and understanding within our communities. By quelling internal strife and encouraging peace with our neighbors, we're paving the way for a more prosperous future. Until next time, we press on, striving for a society that's more peaceful, more harmonious. Don't forget to like, comment, and subscribe for more insights and updates on Gambian news. Thank you for tuning in.